Line truck pen dampar kat tong akhir intang dak ampin. Siwa song pen terang kiamai ke papon. Kaudom don marley. Pini karbidelimis prime pamalong peneli thare monosingti. Non beer tangton pen arju ponekta. Thereponi phai krisir cap ani ada por phai cap apon malong pen. KSA volong komaji brands pen patir pi ponsi education awareness poem writing competition. Extempore space la pen KSA volong komaji brands body resapol asai pasrami deng pon. Pini ada por phai cap apon malong pen. KSA song alama KSA Central Committee General Secretary Biswajyoti Teron ahin pen lama intor pon. Lapen Chikimo asai positami dengpon. Apitu Education Awareness Program padopon. Labangso a program along Ojoy rong chihon ahin pensi mai cari pon. Lapen mai ke phalam thei kongchun bang Rustom ingmeng ahin pensi thanpa jermi pon. Labangso mai long KSA Central Committee pen kachetong dun mai pu Samson Teron kongchun bang Biswajyoti Teron Rukasen College along Hanbang ti Dr. Harvey Ingti Katharpi KPLT asong pen BTMU Acting Chairman Lapen STMU Public Relations Officer KPLT Lapen Central Committee along pen AGS Report Teron Sports Secretary Jonah Singh Bay Volong Komajiaro AASU Amaipu Volong Komajiaro along AJYCP Amaipu Lapen KSA Center Branch along Klembang Kubang Piatu KSA Hawar Kehar Branch along Klembang Kubang Piatu Lapen Rukasen College along Charlie Abang Kubang Piatu ta cetong do Tene Samson Singh itibang bienang pas lo seta alang rike karbia dorbar long ningkani sira ciklojon pianat kedo karo 1946 form lo 1948 February 28 ani alang chewoi juilo 1 year 4 months anat alang ri chewoi det pelani kan pho ningkan trok district pan ke hang ke nilipu tenglo lo Samson Singh ti chewoi dara PC ni phusi secretary lo til district long dedan em ta khepni lo first em lo deputy chairman chairman lo ni phuke class 3 anat soy terang dolo first em alang li class 2 anat di horsing terang bala ke karbia dorbar member tadi lasi itum lanon student leader tuke itum kan dress code pini ni hok ta chelang lagi itum si than ko nang ko karbia khe jutang juba karbia khe address amuthar da itum si pa than ko nang ko pini jong se itum jong si la address bokha ta itum lang de dat potang te ba tu nang chi dum delu lasi nonang na Pini labang so amai long karbiatum koson si hampang along cerok tok pen kedodun thekjima lapen kecharle ahin pafang dun pik nang lang upen chenglok penang ang biti sore alam alhia tum pen kethan pajermi pon lapen pini labang so amai insamjin pen chun pon ASDC asong atung ta non kebangji MLA kilikalong cepahai dunjia phan chisik cedang pon Nijang Karbiang long kolonga ASDC amethang asai kemalong koson pensi non ke bangji MLA kilikalong kacepai dunang jima pura pini mai pini pon lapen bangso along ongdung aradato BJP Congress pen sitami ASDC along nanti pa ongdunti pini bangso amai long kacetong MLA election ahot kacedan dunji abangpu Sarsing Ingleng Hamren District Committee in charge Ramsing Donghang Central Committee in charge Sekari Kathar KNCA Omputi Sopi Hamren Constituency CC Amaipu Mensing Terang Bitung Constituency CC Amaipu Khirsing Bay Hamren Constituency Kongchun Bang Khorsing Krolapen Arisang Auto Sitami Chetong Dun Sarsing Lempen Mayalong Lamjai Ponki BJP Congress Asong Atum Ratchari Pon Chokche Lapen Chobai Chokai Saide Lasi ASDC long kadukawi akarbi aragatum sitami nang cerabdun pen nang phaidun nang po jongsi ASDC asong ke hailo pulo tangte article 244 eta chunlek po lapen hemplekan thinta longwek po posi namcha idekan lasi ASDC paching thor nang lapen BJP Congress asong atum ke article 244 eta one tek thelo lapen hemprek kang thinta one tek thelo anparta non kirangji therefoni phai inquiry sipen helicopter tour program kidam iji atangka ke hiduk kelak arat atuma phan raprong asonte mesenji pusi Sarsing pen thanpon Lasali ke sidata takama vela sainal sida kama bitune ende la rapan adu kam hai kalangma kani kata lahnu ma telam la sila son hak taxi
kacu by ason do pingla tu mo ini tum district in charge sai tu thang lo BJP tum bang pulo komane ari somaro ko jangjong si chipangri lo pote sarkar pen ser tulai si piruji non ko an achor lo ne kasi pangri tang komane lo ba sarkar pe kipi aser taso a chet long no mal chok ta long ni Mongol Singh Timung Amethang constituency arlo Langtuk Thepi polling station pen Nits Rongkhang polling station along Rup Singh Teron Aphan non nangkileji Assam Assembly Kilik Ahod Ongdung Awot pen Kapahai Jiaphan vote kerek pidam There Krenar Kebarani Nijang Karbiangon district arlo Lakha Inkoi Baithalangso LC BJP pen Kachipate Donabangphu Rup Singh Teron Aphan Ongdung Awot pen Kapahai Ponji Aphan Mongol Singh Timung Amethang constituency mate Harnoi constituency arlo Dodi Sangsipin pen Arong vote kerek pidam Lasonsi Patomi Rethota Langtuk Thepi polling station lapen Nich Ronghang polling station alongta Rup Singh Teron Apharman vote rek pidam Langtuk Thepi lapen Nich Ronghang arong araratum kidam kebang tobar kisung Kijuna lang kadure lapen kapre kisung pen kijoy kijia phan lapen awas plus ahim sotami long thai kopi than pachuni tekang pen ongdung avot Rup Singh Teron Aphan Lakha Inkoi Baithalangso LC pen kapahai jia phan vote rek pi Bangso Amayalong Mongol Singh Timung Achor Karing Kropi VDC Chairman Sar Singh Phangcho Harlong Sora Lams Chairman Peter Timung Lapen kapre kethekitingatum chitong donlinti Jeng Khapen Chisom Timung Karbi Daily News XAM Asuk Teron Lakha Kretrok Nomati Keparlopon Theria Rongalong Non Kebangji Assembly Election Sonjit Teron Aphan Dodesang se Pinpen MLA Election Kajepai Jiaphan vote kerek pidam Therepo achiklo Kresir Camp Lakha Kretrok Nomati constituency ke Parlopon Hawar Kehat There Timung arong Lapen kaprek arong along Congress asong pen Assam Assembly Kilik Chipate Donabangphu Sonjit Teron Aphan Ongdung Awot Kachipalong pen Kapahai Dunji Aphan Abarim Asok Teron vote kerek pidam Lasonsi arong sitami Ingsamjin pen Sonjit Teron Aphan vote kerek pidam Laswa vote Kirik pidamalong Congress asong ja claim bangatum chitong don rinti Hawar ke happen Longbamon Rongphar Karbi Daily News Pinyani gangsam porphai plia pormalom CCU asong pen Pherangke asai hemalong pherangke amai kepha Labangso Amelong Saising Rongpi CCU convener Robindra Rongpi Lapen Ari Sanghwatumdu Labangso Ame Josimet Kepadopon Laki Bokajon Elisialong Momina Phan Parem Nangji Pupen Song Kedona Phanta Chuning Lipon Lapen Team Karbianglo Atoma Phanta Jongsi Karbi Puloti Methang Karbi Akenni Dera Phansi Paheponangji Pusi Ningjepon Party Alam Awe Koma Party Si Kitam Tangahut second position ma Halafansi Pinangho Lapen Pini Pinam Jongsi EP Chelsea Atom Mei Along Armu Angmunak Puloti EP Chelsea Aphanlo Lapen Ako SDC Angmunak Puloti Laphalo Pusi Ningjepon Sita Nona Mat Ke Rotan Intisi Lead Bomapot Lafansi Pinangho Pusi Ningjepon Raji Rongpi Sahemlong Biotanang Pale Hakku Benjamne Bokajan Dablong Vienim Lapake Ake SD Consensi Pulo Wai pida namanya nama kerake, esti konsensi kita menake, kalau dia teman sih lagi, sekiranya komasi, nak takut mampu. Nada itu mereka belum, esti kita menakai sorun doda, tak orang boleh esti kita menakai kerja duke, more than 50,000 aja bokep sosial anak itu mampu dasar. Kita nak soal lalu BJP stabilisasi itu, dumon momi beraman kipi apa dipahai dah. Na bangke karya kaya tu, akemang karya kaya tu maka karya kaya man. Pini ongdong akarbi atum BJP asong anong kaching bedun pu amen pen BJP asai hem dipualong mai padopon. Labang solong Congress asong japo atum Surjo Rongphar Abarim Chandra Kathar Dhan Dera atum hei hui henlo. Anparta pinangan araratum BJP asong along cepok dun renti. Mei along Akihai CM Tulira Morhang MP Horen Singh B MSC Chairman atum du Anparta BJP aphan Kekroy araratum lapen Congress pen BJP akidun mi atum du Mi Juderapi Kopili IMC Pawan Kumar Rai lapen Dhandera atum
BJP asa hemalong amat pherangki amai ki padopon thu labangso pherangki amai laki ki damtang ahot Pawan Kumar aphan dhan dera kes ki pia puthaksi ki padopon labangso along dera ki pulaki labangso kes chen thu det popusi ningje pon Karbi Anglong along BJP ke dopensi development claim unji lapen khechip lakpe den nangji saido anta claim la petangji pusi ningje pon difu pen Rajiv Longpi Karbi Daily News abegot dikono kam koribo nware কিন্তু যেটুকে সেই ব্যক্তিৰ ওপৰত দিছো আমাৰ কাৰ্বি আংলং নহয় অসমৰ গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ যিটো দলত ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰা পৰিচয়ৰ ওপৰত দিছো যাতে মই আকৌ সেইটো দলত যোগ কৰিলো যোগদান দিলো আজি সেই আদৰ্শনীতি মানিয়ে মই তেখেতৰ লগত যিটো কমন ভাইৰ লগত একেলগে কাম কৰি যাম কুকুৰ মৰ্চি অনুমতিৰ কাৰণে একেবাৰে অনুমতিৰ কাৰণে কাম কৰি যাম বুলি গোটেই সংসাৰ কৰি ভিডিঅ'টো বুলি Patumi Anigang Sampor 5 Fora Achiti Malom National Highway 36 Atawarpi Sildharampur Malom Dampar pen line truck kacetong akhir ingtang rakan pin Dampara bang difu anat thu dambo maho difu anat pen ki bambom line truck AS06BC 3600 amotora ba dambar chora phan ki patondun ahir intang rak anpinno haladak aratum nang pachini duna tingki line truck abang amina side mati atowar anat chudam de pusi pachini pon dampar pen line truck kachitong group agari aphan tata mobile agari pen pachikak dunsi motor ke bek pon abang phu aphan pajok dun pen tongsikot pen 108 hangsi kesodera tubaphat thapon si keso kelanga hem doboka an palipon denarong pen Rajiv Longpi sahenlong bitonang pali